Шыр висён шараськемын Можга ёросысь Комяк но Поршур гуртъёсын. 12 адями эмъяськонние вуттэмын вал. Кыӵе югдур туннэ? Со сяна, пусъемын ни пе гриппен нырысетӥ черламъёс. Висён выльысь ӝабырскемын покчиос борды. Соин ӵош вуэ Выль ар, нош со нырысь ик ческыт кузьымъёс но соослэн ӟечлыксы. Юанъёс трос. Сётомы соосты туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Нош студиын валамон ни Роспотребнадзорысь ӧнерчи, шонергес вераса, Роспотребнадзоръя управлениялэн Можгаысь ёрос куспо ёзэтысьтыз одӥгез ёзэн кивалтӥсь Алексей Логинов. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Алексей Николаевич, нырысь ик юаме потэ Можга ёросын шыр висён пумысен. Кыӵе али югдур? Тазалыксы, ну, кызьы шуо, средней тяжести, туж секыт ӧвӧл, малпаськом, йӧналозы. Висён, конечно, со секыт, туж секыт. Валэктоно ке, вирусный висён со, особо опасный инфекция, природно-очаговый пӧлы сое пуктэмын. Кызьы висён кутске, температура ӝутске, туж ӵаляк и туж бадӟым луэ, 40-озь ӝутске. Сэре гордэктэ ымныр котыр, чырты котыр, вылӥез мугор гордэктыны кутске, адямилэн кызез ӧжыт потыны кутске или вообще дугдэ, потому что пекляос висьыны кутско соку. Сыре вир потон кутске, нырысь но вир потыны может, кызьан интыысь но может вир потыны, кызен но. Вот, и синъёс но вирӟектыны кутско. Кулыны но адями может, если ӧд вазиськы ке эмъюртэ. А кызьы вообще озьы школаын сомында шыръёс отын, тазьы малпаськоно ке, шыръёсты быдтон амалъёс туж трос ук али? Амалъёс вань, но тӥни учкыны ӧнерчиос Роспотребнадзорысь кутскизы, тӥни со школаосты, нылпи садэз но учкизы, учким, вузась интыосты но, шулдырткон интыосты но учкылӥм, кытысь, тодыны кулэ вал, кытысь висьыны кутскизы тӥни со чисто пиналъёс но, бадӟымъёс но. И вот раз сюриз дак, тодӥзы, что весь, котькуд йырись кисьёсты быдтон ужез уг каро вылэм со интыосын. Вот. Со понна, конечно, предписаниос сётъямын кивалтӥсьёслы, школаысь но, нылпи садлы но и мукет интыосын но, кивалтӥсьлы, муниципальной образованилы но предписание сётэмын, чтоб со очаг дальше медаз кошкы шуыса. Тросэз ивор вӧлмытӥсьёс веразы, гриппен черламъёс вань ни шуыса Удмуртиын. Кыӵе грипп дорамы вуэмын, зэм но вань гриппен черламъёс, и вот кыӵе грипп туэ, туж куалектоно-а та висёнлэсь? Ну, пока грипп шаерамы ӧз на ай вуы на. Высеваться кариз, конечно, обнаруживаться анализъёсын кариз H2N3 вирус А, группа, со нимаське на ай калыкын Гонконг шуыса. Но пока учыръёс гриппен вспышка кадь ӧвӧл на ай. Ну, кызьы шуизы же, кык учыр вань ни, кык пичи пиналъёс. Кык пичи пиналъёс, но соослэн высеваться пока каризы. Дальше повторно карозы, кызьы ай исследовать да мар да, подтвердиться кароз-а, уз-а. Вот, Ижын гинэ, а мукет интыын пока ӧвӧл на ай. То есть со асьмелэн воздушной средаын хоть кыӵе вирусъёс но вань уга, лобало, инфекциос но хоть кыӵе лобало. Со ведь не сразу кутске, может, луоз со адямилэн, может, луоз, высеваться каре, но кыӵе иммунитетэз адямилэн, вормоз-а организмез. Вот озьы учком, пока вераны вазьнагес ай. Эм удысъя вераськиськом ини бере, вот тани Роспотребнадзорлэн эм удысэз тоже чакласькоды ук тӥ? То есть кыӵе, мон уг тодӥськы, кыӵе ке шекъёс шараямын-а эм удысъя, шуом. Трос-а вазиськонъёс адямиослэсь та эм удысъя? Вазиськонъёс трос, Тӥни со ик кӧто луэм кышномуртъёслы диагностика карыны УЗИ кулэ бесплатно, дунтэк, а соос уксё куро со понна. То есть татын платной шуиськись поликлиникаос сярысь вераськом, яке шуиськом, кун поликлиникаос сярысь вераськиськом-а? Яке отын но, татын но сое дунтэк сётыны кулэ со услугаез? Отын но, татын но, потому что, кызьы вай, есть ещё, тӥни со вань на уга, финансировать каре фондъёс медицинского страхования, территориальный фондъёс медицинского страхования, да мар да. То есть татысь коньдон вуэ, да, платной шуиськись поликлиникаосы? Озьы, отчы но может вуыны, самое, кин выиграть каре, и соослы но могут сётыны, потому что кӧто кышномуртлы мыныны кулэ уга. Ну и государственной больницаосын но тоже услуга вань дунэн, вань дунтэк. И соосты кызьы ке но висъяны кулэ. Вот. И калык уг тод шуыса, тӥни со секыт луэм кышномуртъёс уг тод шуыса, соослы гожто, уксё сётыны косо. Вот сыӵе нарушениос сюре. Тӥ эскеронъёсын потаськоды котькуд вазиськем бере? То есть мон вазиськи ке дорады, верай ке, тӥни татын тани мыным мар ке но мон ӧй вала, и мыным потэ, что монэ алдазы, пӧязы, гожтӥсько тӥледлы, и тӥ потӥськоды эскеронъёсын эмъюртэ. Шонер-а со? Эмъюртэ потком, а. А буш потонъёсты трос-а соку? Буш? Да, ну, в смысле, вот тани чагиськизы, ну, вот кӧтыз ӝож луиз просто адямилэн но. И вот тӥ потано луиды. Сыӵе эскеронъёс. Буш потонъёс уг луыло. Юнме шорысь чагиськизы. Юнме шорысь, да, озьы со, потому что соос тоже лыдӟо уга, кытысь ке, если мар ке ӧз яра, соос кытысь ке лыдӟо информациез, сэре только жингырто ини. Так просто тодтэк-то тоже адямиос кызьы жингыртозы. А нош тани шаерамы вузаськись сиён-юонъя, мон уг тодӥськы, отын пыжем нянья, силья, йӧлъя, кыӵе ке сыӵе шекъёс шараямын-а, вазисько адямиос вот кыӵе ке но урод сиёнъя дорады? Асьмелэн уга основной сиёнмы калыклэн йӧл, нянь, ну, силь обязательно тоже сиёно. Вот соос. Поэтому соин со чакласьком особенно жёстко, шуэмсен. Со йӧл поттӥсьёс организациосты. Ну, вот. Трос-а сэре шекъёсысты шараямын? Шекъёс трос шедьыло пыжем няньёсын но, кондитерскийёсын но, кудӥз утиськом ке, лабораториын исследовать карком ке, шеде и посторонние примеси, особенно шеде, ку жингырто калык. Вот. И шеде посторонний, стекло но сюрылэм вань нянь пушкын, мар ке, изъёс но, мукет но, плесенен но луэ, шеде сыӵе, ну, кема возё. Силь сярысь веранэз ик ӧвӧл дыр отын вообще, наверно, кышкемыт. Силь сярысь. Силь яке сильлэсь лэсьтэм сиён сярысь. Ну, сильлэсь лэсьтэм, сыӵе ик уд шуы. Тӥни как раз-таки упаковказы уг тупа. Кыӵе информация ӧвӧл сётэмын ваньмыз, ку поттэмын, ку мар, куддыр даже сыӵе но информация ӧвӧл. То есть адями уг тоды, кӧня сое можно на сиыны, сиыны луэ на, уг на сое, со силез-а, мукет-а продуктэз. Вот сыӵе учыръёс сюро. Выль ар вуэ, али нылпиослы тросэн басьтыны кутскозы вот ческыт кузьымъёс. Кыӵе саклык висъяно, мае учкыны кулэ, маиз отын луыны кулэ, маиз луыны кулэ ӧвӧл. Малы ке шуоно, со ческыт кузьымъёс, со сладкий подарокъёс шуиськом, со же пӧртэм интыосысь вуо дорамы тоже, озьы ик. Озьы вань, туэ али гинэ кутскизы ай басьяны со ческыт кузьымъёсты. Пока жингыртэм ӧвӧл на ай али дыръя. Кылем арын вал, кылем арын но, азьло аръёсын но сыӵе жингыртэмъёс вал. Шулдыртэмдэс потэ ке пиналъёстэс, соос койкаын выль арын медаз кылле шуыса, учкыны кулэ, мар басьтӥськоды и кытысь басьтӥськоды. Обязательно учкыны кулэ, если ческыт кузьым басьтӥськоды ке, дак мар отын гожтэмын, кыӵе информациез отын сётэмын. Отын гожтэмын кулэ, кыӵе ческыт сиён отчы пыре, кыӵе конфетъёс, кыӵе печеньеос, кӧня штука, чисто со гожтэмын кулэ луыны. Кӧня весэз, кыӵе документэн поттэмын тӥни со товаръёс, кыӵе срок годностиез тӥни со товаръёслэн, чисто учкыны кулэ. Сэре басьтэмды потэ ке да пиналъёслы печенье, печенье лучше галетныйзэ басьтыны. Со юрттэгес кӧтпушлы, чем сахарныйёсыз, да кыӵеез, да пӧртэмез. Вот. Зефир лучше мед луоз тӥни со ческыт кузьымын. Со питательный веществоосыз вань, сахар сямен отын белокез но вань, витаминъёсыз но вань, минеральный веществоосыз но вань, и главное, пектин отын вань, агар-агар, естественный загустительёс. Вот, со туж умой продукт. Пастила но сыӵе ик, пастила, потому что отын трос пектинэз, со натуральный яблокъёслэсь да мар да поттӥське, вот, мякотезлэсь. Вот. Сэре, если конфет ке учкиськоды, лучше басьтыны шоколадный конфет. Малы шоколадный, потому что отын вань больше питательный веществоез, чем чисто сахарлэсь юмал конфет. Леденец кадь да мар да. Вот. И йырлы но юрттэ, и шум но потоно шоколадэз ик. Вот озьы. Алексей Николаевич, туж бадӟым тау тӥледлы, туж бадӟым тау тунсыко но шыпадьдая вераськон понна. Вот, туж бадӟым тау лыктэмды понна ми доры. Асьтэлы тау. Ӧтиды шуыса, Выль арын, вуон Выль арын тӥледыз, тазалыкты мед луоз. Вот тӥледлы но туж бадӟым тау. Тау. Туннэ вераськимы Роспотребнадзорысь ӧнерчиен, вераськон вал туж тунсыко, нош вуоно куноын пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.